Шупашкарти Дзержински урамӗнчи 31-мӗш ҫурт стени ҫине Леонид Прокопьев ячӗпе асӑну хӑми вырнаҫтарчӗҫ. Патшалӑх тата общество ӗҫченӗ Леонид Прокопьев пурӑннӑ-тӑк паян 80 ҫул тултарӗччӗ. Вӑл Чӑваш АССРӗн Министрсен Канашӗн председателӗ, РСФСРӑн национальноҫсен ӗҫӗсемпе ӗҫлекен патшалӑх комитечӗн председателӗ пулнӑ. Асӑну хӑмине уҫма Леонид Прокопьевӑн ӗҫтешӗсем, тӑванӗсемпе ҫывӑх ҫыннисем пуҫтарӑннӑ. Вӗсем Леонид Прокопьев республикӑна ертсе пынӑ вӑхӑтра пӗлтерӗшлӗ ӳсӗмсем пулнине палӑртрӗҫ. Промышленноҫ сулмаклӑ утӑмсемпе аталанма пуҫланӑ. ГЭС трактор заводне ҫӗкленӗ. Демьян Семенов «Коммунизм ялавӗ» хаҫатӑн редакторӗ пулнӑ май Леонид Прокопьевпа час-часах тӗл пулнӑ. Ҫак курнӑҫусенчен ӑшӑ та ырӑ туйӑм ҫеҫ юлнӑ. Вӑл ҫав тери ҫынни ҫирӗпчӗ, ун шӑнӑрӗ лайӑх пулнӑ. Вӑл хӑй вӑхӑтӗнче, мӗнле калас, нихҫан та ҫынна тӳрех кӳрентермен. Вӑл тӗрӗссипе каласассӑн ҫыннӑн пур енне те пӑхма тӑрӑшнӑ. Калаҫнӑ чухне те ҫынпа лӑпкӑн, тимлӗн калаҫнӑ.